saya karma tangan oh hano angle hano merut matangnya ya karma tangan sal saya karma tangan oh hano hano merut matangnya ya karmatangan sal saya Sani bagai hao rai na pai mania kai to ni thani o ki the mathana sani bagai hao rai na pai mania kai to ni thani o ki phe mathana sal saya karmathana jaga pati mong pati tabuk ni logi ni thimani kiso saikanar gari ho jaga bo ha edisi noi holo tam khe bo tabuk lang ma mane poma ke thuicha jibi wa le karo zaka mai kya bin hanya na na ni ham ka kise sa ham no logo te chuti di raho ka bo mas ho accident mani abo bo tarigo bisa tarik saya malia na na serang ni bung tamu Sanjit Debruma umar busur okna botir sokna ngani ni bung kha bisa khorob se tongmani norogni tam khlai sai tongjon noro mistri khaisa hona geneng tabuk to bini thimani yagulo lukorokno mane samung rok khlaijani pandarok khlaijani bagi lukorokno norok tamo mane lukorong tam kok sanan musu coba bung bising tei mane buskang to samung nai brena awni bagaita bu thini ni tam klai ang bin bai ko bini bin moi ko don saja mane tam ko thimani yaw kisa saika boro bon noi holo ayang ko ni program ni thang hai jar sing ga da sanya progle to ni la tam klai je thini ni ang bin bai bin mo ni sa tam ke bo thikya bo jaga pati thikya kisa sagari boro noi holo accident nang like po ba accident no hne kana man pore borai jigire farja khajibe farja goi a jaga nai jibo nai khana ni holo bono no ko jibini sutiri hoka ko no haime ni no ka fornisi ko tini ke thikya ta emne jibiu je toy mani ke tamoni bagai abo rangri krin bagai je norok tumani nang khatam bo bahai rangri krai boro bo krai nuk nuk jaya joto no chana bung nuk nuk ta bung no ka de suk jaya borok se borok kan nai buni di hajara tang sai dong kan ke ba bun ba no rang gutabuk to thimani ya gulo tabung nuk khungo to pandang nai bini hayala na ter din ro khaina nangana ter din ro khaina nangana nglu korong lo nang tam mane kobong nani musu lukorong abon ko kusana musu bong nuk khungo to be su ya par bodin hajara tang samu ba rang ro sure bong ter din khanya rong jaga ro kisami so joto no chini tam sani sinar ni emle ro obro ko kisa phai nai thak sawo sini em disino ba hanyo kobong musu kisa phai nai thak sa nai bong khungo be su je borok ngini ni bum khe bung Susmita Debruma o kamini bumu Rabbi ko Somo Chandra para Somo Chandra na ke bolok he bolok ber bari पंचायत के पश्चिम जयनगर दो हम भाई
Sonji debroma je thine nang letam klai. Bin mua kusu. Mua kusuna. Mani boma ke pati uthi mani abu kisa saikna. Borakato samung ni phayei. Phunga chiri no phaimenta. Bagara jak song yang thangai manai phayei. Oro gari bai thutai thiketa bike. Bo jaga bo. Nawai hol buskango. Emne khorok busuk tongmani. Boro tongmaka tinjona tongo. Duijona Obo bakke duijona thiketa. Duijona thikena. Mane jaga ono masa ka thikya. Jibi thang thikya. Jibi o. Gobno kha jibi talang kha. Jibi talang mani. Rang pusa sugyangai nawa rira kha. Nawa phage thiketa. Emne kodin dokun khana. 2 tarik dino. 2 tarik dino gothnang mani na. Gothona. Parai 5টা 5:30 সময় Nge tabuk to nukungo to pandaro khaine nangnai ai ka ba samung rok tangi chi sai tongja jaw honi bi nukungo to tabuk sai mano awni bising tei tabuk nukungo panda khaine ni thangnani bisingo to rang puisa nangnai nge lukorong no tam ko kchana ni musung yabono nongni media turuk thage ang kisa konya musungo je amtei nugnai sinai rongno kisa misa subai makhe bosao ta samung hung tangna rok maita o kamini bumung somosoron ke bolok heta mong na bobo bolok oboba jireni singamle bungnoba belbari bolok ngkeni bung ke Sachin Debrum emne je thine ni samudang kemo Sonjit ni busa khorob suk tongmani dujon asala masa burmasa logiu tongon logiu tong bini umar busrok na bini umar prai 35 বছর ngana 35 বছর na emne tangai ti sai tong tangai buni din hajara thai ke mas mas yata ya mahita hambai